Thuk custom kä Juba. Mathɛl in dee thuk waŋ kɛ waŋädan kɛ waŋ nɛn kɔnɛ. Mathɛl gabla kida. Waja ana awuz gul le Salva Kiir ma bit bitam. Ajat de lemen yasal fi beled, fi dawla. Lanu bi wari inu dawla bitak de nas ma maksudin fok. Bi wari inu nas ma bi hukuma bitak. Bi wari inu nas al shab wala nas al shagalin fi dawla Junub Sudan ma maksudin. Mi la tuɔɔk ti ciɛ tɔ̱tɔ̱. Mi la tuɔɔk ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ rɛy wec. Wec mi ruac kɛ jiäk kɛ ruec indan. Jɛn la tuɔɔk ti ciɛ tɔ̱tɔ̱. La tëë nɛy ti ŋuan ni go̱o̱r yär ŋɔaani. Kɛ ɣöö ci lɔc naath cɛ tɛth. Mi ci kɔn nɛn mi ci tuɔɔk kä Juba. Ɛn cɛ nɛy ti ŋuan ni wi̱diɛn yic. Ɛn ɣöö thuk derɛ waŋ di kɛ waŋädan. Kä nɛy la cɔal fire brigade tekini. Nas masafa fi wen? Fire brigade. Where are the fire brigade? What they been doing? I think there are no fire brigade in Juba. How come the whole market can burn like that for all days? And you're not able to stop that fire. Ɛn dee tuɔɔk di dee wec waŋ kɛ waŋ di ni naan kä ca dee yeny. Kä tëë mi cɔal fire brigade mi te thi̱n mi la te rɛy wec mi tekɛ pi̱w, tëëkɛ thɔr biɛli, tëëkɛ mac, tëëkɛ wajat kɛtir. A te la bä kɛ bi kɛn duɔ̱ɔ̱r ben yeny. Cɔal kɛ firefighter. Kiir Mayardit. Rasal de, and then warik inta ma bit bitak. Wa nas bitak. El hum bitashufu de ya wal Junubin. Lanu baga nas ma Junubin. Al bimut de kilab de, al bimut saki sambale, bi zorobu be tairan, gunship, wa ajat de, del ma Junubin. Del Junubin de nas al bitashufu inu de nas hukuma bitak. Wa al bitak. Wal Junubin al hum bigul Kiir Mayardit de zol asen min al ayi zol. Asa kef shufta suk bita custom kulu, ara kulu, kulu, ma kala ayi haja. Gaid tashufu kef asa? Al arak de ma Rabbana ja. Ma Rabbana ja min sama, wa arak suk de, de nas fi Juba. De nas al fi Juba de wa araku. Thilɛ Kuoth mi ci ben nhial. Raan ɛ bi kac kac ni nɛ mɛ waŋ Kuoth ɛ Juba, ciɛ waŋ Kuoth. Ɛn suk ɛ naan. Suk ɛ daan waŋ ɛ na ko̱o̱ŋ wec. Wec thilɛ ram mi tɛth lɔcdɛ. Thank you, boy. Bible. Bible. Wec thilɛ ram mi tɛth lɔcdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ min cɛ waŋ kɛ waŋ ɛ da̱a̱n canɛ nɛn, mi canɛ nɛn kɔn ɛ diaal. Mi ken mɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A jɛn waŋ ɛ waŋ kɛ Sodom kɛnɛ Gomorrah. Kɔn thuk ɛ naan a jɛn gua̱a̱th la̱t ti jiäk thi̱n. A jɛn gua̱a̱th ti yio̱o̱kiɛn diaal thi̱n kɛn aramin kulu. Ti kɔn kɛ dukanikiɛn kɛ diaal. Lɛ gud ana kazab, ana ma kazab. Al business del kulu fi suk customer of custom. Del kulu de business bitam. Aramin kulu. Lan Rabbana ya jama bi shuf masakin. Al masakin al bi korik 24 saat. Bi mut be juɔ, be amrad mutalif, wala in ma fi zol, in maksud nas kulu jianin fi dawla. Wa dawla ganiyan. De dawla ganiyan, dawla fi haja. Dawla Junub de, de dawla ganiyan fog kulu shi. De dawla الثروة اللي عندنا في جنوب ما في في عالم، ما في في بلد أنا قاعد فوقه ده. أنا قاعد في أستراليا. الحاجات في جنوب ده ما في في أستراليا. عندنا أسماك، أسماك ما متعددة. عندنا الموية ذاته تشرب في بحر، تشرب من البحر ما بيحصل لك أي حاجة. تشرب طوالي في بحر، وعندنا هنا في بحر اللي عندنا هنا ده ما بتشرب موية فوق. لو شربت موية فوق، انت بترقد في مستشفى. بحر بتاعنا ده هنا ده ما بتشرب موية ولا تكون في خشمك. عندنا حيوانات ما بقولوا في عالم. حيوانات اللي عندنا. والحشرات وحاجات كله. ربنا ما خلى أي حاجة. أدانا كل شيء. ربنا الخلق سماء والأرض. حاجات كله كتب في جنوب السودان. ما خلى أي حاجة. عندنا بنزين. الدولة فيه بنزين ده دولة غنية. عندنا دهب، gold، عندنا gold، عندنا uranium، عندنا أي حاجة، أي حاجة ربنا خلقه في دنيا ده عندنا. والحاجة ما عندنا في جنوب السودان ده animal بقوله بيسموه kangaroo بس. Kangaroo. Rolan kä Junub Sudan. A rol mi riɛŋ riɛŋ, rol mi thilɛ mi ca, thilɛ mi Kuoth, thilɛ mi ca päl thi̱n. Thilɛ mi ca päl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi kɛn a la̱th thi̱n. Kuɔ la jiɛn, kiɛ kuɔ la ley, kiɛ kuɔ la tin ca cak thi̱n daamni kɛnɛ liith kɛ ŋuni kɛ ti la ta̱a̱th kɛ ria̱n nhiali, thilɛ mi ca päl cäŋɛ ni, thilɛ mi ca päl Kuoth. Bä yɛ lar mi tɔt. Garden of Eden. The Garden of Eden. Ŋäc yɛn gua̱a̱ tëëthi. Garden of Eden. Gua̱a̱ tëë thi̱n mëëdan tëë kɛ ram mi ŋäcɛ gua̱a̱ ɣöö tëë wi̱nith. The Garden of Eden ɛ Africa. Ram mi kui̱ luɔtdɛ gɔaa ɛ Africa. Kä di̱tdɛ kɛɛliw tëë kä Sudan. Mɛrɛ wä kä Bible. Wä kä Bible bi a wä jɛ kuɛnɛ. Kuɛnɛ wä yiër te rɛy Garden of Eden. Mɛrɛ kɛ kuɛn wɛ. Wi̱i̱ kä wä kuɛnɛ wi̱i̱ kuɛn. Bi a jɛ kɛ wä a jɛn wä rolan a jɛ la Garden of Eden. Thilɛ kɔn ley mi cɔl i̱ kangaroo. Kangaroo thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw a ley wec ɛmɛ, wec ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ma ruac ɛ thi̱n ɛ tɛmɛ a ley wec ɛmɛ thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä wec ɛmɛ, wec ɛmɛ ɛ dhuɔl mi di̱i̱t ni jɛn, ɛ dhuɔl mi di̱i̱t mi lɛ yɛn a liŋ ti yɔl Australia. Ɛ dhuɔl mi di̱i̱t ni jɛn. Mi te rɛy bäp di̱i̱t. Ciɛ wec mi normal, ɛ wec mi dhuɔl mi te rɛy bäp di̱i̱t. Tëëkɛ ley kɛ ti, tëë ley kɛ ti gööl. Tëëkɛ rɛc kɛ ti gööl, tëëkɛ nyin kɛ ti gööl. Ti different wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wecdan South Sudan. Thilɛ mi ci Kuoth a päl mi kenɛ kam kɔn. Kuɔ la jiath kiɛ kuɔ la ley kiɛ kuɔ la rec kiɛ kuɔ la whatever mi thil kä kɔ. Mi dee wecdan can bi na mi̱th kä piny kä kuc. Bi na mi̱th kä kuc. Ɛ mi thil kä kɔnɔ kɔn Junubin. Ŋäc yɛn mi thil kä kɔn. Mi thil kä kɔn yɛn ɛ dee guic ɛ ti dee raan ɛ la̱rä mɛrɛ jɛ la̱rä. Mi thil kä kɔn. Ko canɛ ku te ti ŋuan diaal. Wi̱i̱dan te ti diaal rɛydɛ te ram derɛ gɔ̱r gua̱a̱m mi thil kä kɔn ɛ leŋu le wärini. Dee ram kɛl a gɔ̱r a gɔaa. A Kiir nɛmɛ la̱tdɛ jɛ yɛ yɛn nyaadu ni nyaadut Kiir Mayardit kɛ gaatku diaal kɛ nɛɛku diaal. Mi la̱rä ji̱ nɛmɛ kɛ jɛ a waŋä ci waŋ kɛ thuk kä Jubä. South Sudan soon bi buɔ̱mni bikɛ maar thi̱n. A la buɔ̱mni ku la rɔɔdiɛn a pɛjɛru. La buɔ̱mni ni kɔn ti la maar wi̱i̱ni ti diaal la wa tëëkɛ wec tëë buɔ̱m mi ci na mär bikɛ maar thi̱n soon. Mi kayɛ liɛpɛ jɛ bia buɔ̱m nɛn kä South Sudan mär a thurbil mär a na mär a ya̱a̱cɛ. Mi kayɛ jɛ liɛpɛ jɛ raan ɛ gɔ̱r piny ɛ walɛ. Mi kayɛ jɛ raan ɛ gɔ̱r piny ɛ walɛ cäŋ ɛmɛ cäŋ kädi. Ko ya jama mi tëë mi ca la lapɛ ca raan ɛ la läth wi̱i̱dɛ run dɔ̱ŋ biɛl ɛ wä rɛ mɔmbɛ. Kä ruacɛ kɛ kui̱ thuɔ̱k ni ja̱a̱n ci waŋ. South Sudan tɛmɛ kɛ gua̱a̱m tɔt. Jubɛ mi naan thilɛ mi ci bi ma̱r thi̱n mäni buɔ̱m thilɛ mi mäni thilɛ rɔ pajero bikɛ rɔ pajero thi̱n. Kä ŋäc yɛn ɛ leŋu, yɛn ɣöö ŋäc yɛn ɛ leŋu. Ɛn mi daanɛ tuɔɔk, exactly. Duɔl ja̱a̱ni bä däkä däkɛ, bä däkä thiec bi ji̱ kɛ bathɛ, yɔ̱t ɛ thöny mi wal kɛ duɔth ɛ rɔ nhiam dɛ mut ɛ bo̱r. Duɔl ja̱a̱ni bä däkä bi ji̱ kɛ wä thiec. Mëë danɛ mëë gaŋkɛ duɔl, mëë ken duɔl dak. Duɔl yɛn mëë ken dak jɛn ɛ gaŋkɛ. Mëë ci duɔl dak. Mëë ci gua̱a̱r duɔl mëë lat kɛ ba dak ba wä thiec bi ji̱ kɛ baath. Ɛn täämɛ thilɛ mi ci bi tuɔɔk. Ɛn ciakɛ nɛn ɛn täämɛ ta̱a̱ tɛkɛ ɛn täämɛ ci ɛn ta̱a̱ tɛkɛ mëëdan. Ta̱a̱ ëëdan ɛn ŋäc kɔnɛ mëë kɛnɛ wä. Cuanɛ do jɛ kɛk a nɛmɛ cuanɛ jɛ kɛk a kɔn ɛ ti kɔn jiɛŋ kɔn jiɛŋ. Ɛn ni täämɛ ci ɛn ta̱a̱ dan. Ni kɛn kärɔ̱ täämɛ ci rom ni kɛn ci rik kɛ mi la cuali. Jiök ci rom ni kɛn kärɔ̱. Ko ci duɔl cɛ dak. Duɔl ɛ duɔl kɛ puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱ri. Duɔl ɛ duɔl kɛ puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱ri tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ba ruac kɛ run ti kur. Duɔl ɛ duɔl kɛ puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱ri gari. Cɛ rɔ luɔc, cɛ rɔ ku luɔc kɛ luɔc dädiɛn ɛ tɛmɛ. Cɛ tekɛ Iraq. Tëë dhɔran, tëë rɔlan. Tëë rɔlan. Lakin mi ci wä kuɛn ɛ di wä tëë kɛ Iraq. Kɛ yiër Tigri kɔn, no, tëë rɔlan. Asasen, South Sudan cɛ dak. Ya jama, waŋ i̱ waŋ ɛ thuk in daan. Thuk in daan mi cia kulɛ guic. Mi cia kulɛ nɛn waŋ i̱ ci waŋ kɛ jɛ. Ciɛ wec ɛ nak ɛ nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n i̱ jiäk. Wec in daan cɛ bi tɛ malɛ. Lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri mi ka̱n ɛ lat, ɛ ka̱n ɛ lat, ɛ ka̱n ɛ lar, ɛ ka̱n näk ëë ca näk kɛ rɛy wec in daan ɛ ka̱n ɛ lat. Wec in daan cia malɛ bi mɛ nɛn. Jupɛ mi naan mi ka̱n lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri mëë daan ni nakä kɛ jiäk. Nakä kɛ jiäk rɛy wec, leny kɛ rɛy wec. Cua kɛ näk jiäk kɛ wa ca lat. I̱ kɛ wa ca lar ca kɛ näk. Wec in daan cia dɛmɛ nɛn mal. Bɛ dak kɛ dak mi ken thil mi ba kuany thi̱n ɛ wec ɛ guiyɛ. Ku riɛm nuɔ̱ɔ̱ri mëë ca wuɔth piny thi̱n kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tëë go̱o̱r wec. Kɛ kɛ ŋa̱a̱tkiɛn kɛ tëë kɔn, kɛ kɛ manikiɛn kɛ tëë ca näk, kɛ kɛ dämanikiɛn kɛ tëë ca näk, kɛ kɛ pua̱nykiɛn kɛ tëë ca näk. Dee kɛn wä bikɛ nyuur ɛ wee naan kɛ mal. Kä näk kɛn yɛn nɛy tëë kɔn tëë ku wec lɛ ka̱m raar wec cɔal i̱ South Sudan tëë nɛy tëë a näk kɛn diaal kɛn nɛy tëë ka̱m wec raar. Dee kɛn wä wec naan bɛ tekɛ mal cupɛ mi naan bɛ puc bi kɛn rɔ pal piny thi̱n inɛ a gɔaa. Ɛŋa raar ɔ? Ɛŋa raar ɔ? Bi kɛn ɛ kɔn lat kɛ lɛp diɛn nuɔ̱ɔ̱ri tëë ca näk. Ɛŋu nak kɛ kä mɔ? Ca kɛ luc, täämɛ ca kɛ luc kɛ ɣöö kɛn ca lat ɛ ɣöö ca kɛ näk. Kɛn ca kɛ luc. Kɛn ca kɛ luc. Ram mi ci raan luc. La ŋɔaŋɛ bɛ lat kɛ lɛpdɛ. La ŋɔaŋɛ bɛ lar i̱ jɛn, la larɛ ni jɛn ɛ ɣöö ɣän raan cɛ luc. Jupɛ mëë ca riɛm nuɔ̱ɔ̱ri mëë dan wuɔth piny thi̱n cɛ dee mɛ te mal. Ji̱n Kiir yɛn nyaadu. Kiir Mayardit yɛn nyaadu ni Adut. Yɛn mi cia wi̱dun car, yɛn ji̱ gɔal Kiir. Bia cä rek ji̱ gɔal wurɛ mi cɔal i̱ Gaddafi kɛnɛ ji̱ gɔal Saddam Hussein. Muammar Gaddafi, mëë dan ram mi thil mi te kui̱di kui̱ci mi. Saddam Hussein, ram mi thil mi te kui̱di kui̱ci mi. Ki cukɛ bä li̱w ni jiäk. Cukɛ bä li̱w ni jiäk. Ku ŋa̱rkɛ kɛ rim nɛɛni ti kɔ̱ŋ. Kɛ wec mi la duŋ nɛɛni diaal. A jɛn i̱ cukɛ bä näk ni jiäk cu raan li̱w ala jiök. Ciɛ ji̱n Kiir Mayardit ɛmɔ yɛn a ji̱ gɔal bia li̱w ala jiök. Mi ka̱a̱cɛ Kiir Mayardit lipɛ bia li̱w ni jiäk yɛn ji̱ gɔal Kiir. Ram mi wëë wä ŋa̱a̱k kä South Sudan ɛmɔ bia thiɛ kuay. Ɛn ɛmɛ ta̱a̱ kit yɛn ji̱ gɔal Kiir bia cɛ rek kɛ ji̱ gɔal Gaddafi kɛ ji̱ gɔal wurɛ al Saddam Hussein. Ko yɛn wec lɛl yɛn ɛ la duundun cia kui̱c ɣöö Junubin. Mëë dan cikɛ li̱w kɛn diaal Cikɛ li̱w kɛn diaal rɛy wec ɛmɛ nɛy diaal Kiir Mayardit ti dɔɔr kan ya Kiir ji̱n kan i̱ te fi gaba. Lo kan ita ma kan fi gaba, malesh. Ita zol tebta fi ajli al watan. Al ita bika rais fok de. Ita tebta kaman ya Kiir. Lo shufta suwar bitak, al suwar bitak ita bika jagot zai de. Lazim a tarif inu ana Kiir Mayardit de, ana tebta fi dawla de, shan nikun dawla today. Malit. Suwar bitak ma gaid shufu ya Kiir, suwar bitak de, ita gaid kida bes. Ma gaid shufu. Ita nasitu. Nasitu Junubin kamal fi gaba. Ita nasitu. Ita gul da guɔ bitak ita ma mut. Jama kulu mat, Garang mat, Kerbine mat, Nyuon mat, Arok Thon mat, min kulu, jama kulu mat. Nas ketir kulu fat. Wa ita lisa ai. Ita gul da guɔ bitak, eh? De ma guɔ bitak. Rabana indu planning shanek. Ita teji te damar belede. Ya de Rabana kalek zar shan nena ma barufin Kiir Mayardit. Shan kida Rabana kalek ita te godu shan teji te damar belede. Lo kan Garang gaid, dawla de ma ikun zai de. Lanu ita ma indek planning, planning bita SPLA, SPLA ma indek. Ma indek. Azol al indu kan, al indu planning, vision bita SPLA, SPLM de, pat mat. Lanu ita ma indek. Ita jai, ita mashi bas shan nas mashi gaba. Al barnamij inu al dawla de bikonu kef, laman nena nakun fi gaba wa baad shuwaya nena namul shunu wa shunu de. Ma indek. Ma indek barnamij zai de. Del Garang al indum vision bita SPLA, SPLM. Al haja al ma indek vision bitao, ma bitagdar tamulu. De ma vision bitak. Shan kida hasa, dawla de karban, lanu ita ma indek haja fi rasek, min ma mashet gaba, ini laman neji, lo ana ma mute, ana beji bi amul fi shunu de fi dawla de. Ita ma indek. Al haja al indek hasa de karaba, karaba. Gabaliya, karaiya, wa haja del kulu ya wede zarata fi beni.